au chom et ploarzel pe d'un bugel. Hag en man par zebrez ur mirdi, enfin il y a, matei chanchet d'un temps vraiment, mais d'après ça, il y a un mirdi en musée quoi, var en histoire à tout dans man par ze Brest, hag a zo Ossanopolis nan. Hag var en histoire melardar, pe y aurait mais d'après mais d'un yowang et y a pavillon polaire, pavillon tempéré, à pavillon tropical. Ah sais-tu, en amzer vraiment neuri pavillon tempéré, amzer da zone bon tropical matei te yo. Pa vo tom an amzer amant bar zebrez hag evo laket guinin pe matei brolio ni. Mais la vardar un razez o guir, gwechal goz e brez e oa ar skorn partout. Yin war vro. Hervech e oa ket, met hervech e oa memeustra. En un amzer goz an sien, pa de e c'hoaz a leaz war c'hore an dien. E oa amant e brez, oa ket brez da poese vejus, pe dir oa ket da dud war an douar ke mese. Mais amant hervro e oa un arzik gwen, un arzik polaire, ma fel gaio veva et d'ambulez amant tranquille garo. Hemañ e oa un arzik curius momostra hag e noa rand da c'houzout tout pe, da gompren tout pe a va an douar. Neuze a lesma de c'houleneg gant e dad. Tadik, perag e gloaz an oa. Ben da c'hen ket kompliket, ar mour zo glas a neuze ez a betek fin ar bed hag e teu en dro a he war an oa a neuze ar mour. A velez a plant da ze e glas an oa nan. Met goulenn en oa an oa kebe respon ebet jammez d'ar goulenn se, hag ez ave ar goulenn d'un un dud quoi. Ar vech oa da vele de vamm, mammik, goulenn an meus, hag un arzik gwen on me, ur gwir arzik gwen, ur gwir arzik polaire. Hag e vamm na respontet eo, ya ve just ezo un ars gwen da vleo a tout. Ya, ve just out un arzik gwen. Merci dit-man. Mais mestra jou me douetans gata e oa ki sur pen da ben. Ne oa het da vele de dad hag en a goulennet gant e dad ne tadik hag un arzik gwen on me evit gwir. Hag an tad ne hen oa skrabet un tamm vleo hag un tamm ronj. Ya ve just out un arzik gwen. Peta vichez petaman. Merci dit tadik. Maman mestra oa ki sur a he ne he oa bet er skol o dar poese oa skol vid an arzet a oa brao a tout hag oa bet er skol an a goulennet gar me skol mes hag un arzik gwen oun me hag ar me skol noa se let d'ar otan me gwelet peus pe non zoute a stum un ars bleo un ars c'hoez un ars a gwen da vleo e ve just out un arzik gwen peta vichez petaman. Ya. Merci d'ailleurs. Oa ki sur. Mais sta jou met douetans a tao gantan hag en oa kevet an istor. Barz a vro krez a vro. E menezare da poese oa kalzuel ar me la vardar. Pe just hag oa yen, me penon sta e krer tout a he var menez an Mikel. Da poese oa ke menez an Mikel me godrit pellerman bremañ zo ur japelik. Evit an arzet ve just oa ket. Me ne he noa klevet e krer tout ar menez. E oa un ars koz, ken koz hag ar bed, a fur ouzh da he, a hemañ a ouife tout pez a oa va an douar, ne he oa e ouie tout. Ne he noa lakaet oa e chouj, me yelo da velet an ars koz. A pez noa gret, or sa preberj, me la va a he o chom kostez Brest, a neuze ga pa viu bien, betek menezare, ne he betek zan, penan sta menez Mikel a he, a oa komanset da bignat. Me la vardor a oa gwelet o peus an Everest ma tehe, oa d'ar poese oa kalzuel ur c'hoaz. Hag an amzer oa yen sklas hag oa avel dirolet partout da he, hag a skorn a tout, hag en ahin oa na krapezi, tak, tamm. Pem dervez, vin mont beteg a c'herre, pem dervez beaj. Fide doule, a he just, ne he vez en gavet de krer a menez, n'o gwelet un ars gure oa braz, me kozie, bleo gwen, bleo gwen, ya, just me. Oa koz ma mestra, bleo hir un tamm moulou a he a tout. A gure oa trez fur varna, trez fur ken. Ne he n'oa gwelet an arzik bihan, hag en a lavaret dean, gouzout a ran a balan mor da betra ou dodan man da velet a ran. Ya,
guireo. Ja, guireo. Goulen a peus da zevel. Ja, a setu va goulen. Hag un arzi gwen on me, guir arzi gwen, guir arzi polaire. A neuze an arz fur a koz hag an sien. Ne he no a jou na skrape un tamm e vreo, un tamm e ronj, un tamm chachet va mo a he. Ja, eve just ou ten arzi gwen. Peta vijez betaman. Hag an arzi gwen da respond, o ba nous on ket, me yenet din tamm bihan no mostra. C'est tout. Eh ben,